Hei, minä olen Kaisa, tervetuloa minun kanavalle, või tervetuloa tagasi minun kanavalle. Täna on mul teile challenge video ja nimelt hakkan siis tegema One Tip Challenge'it. Inspiratsioon olen siis saanud Nikki tutorialsilt, James Charlesilt, Soft As Life, Manny MUA, kõik suuremad tegijad on seda challenge'it juba teinud. Ja see põhimõte seisneb siis selles, et ma võin kõikidest toodetest siis võtta kas siis ühe pumbatäie, ühe swipe'i, igatahes nagu one dip, I think you get it. Nagu kõikides challenge'ites, siis minu eesmärk on ikkagi nagu see, et see lõpptulemus oleks võimalikult hea. See tundub keeruline. Ja ma valisin endale primeriks siis selle Vibo Unicorn Tears primeri, sellepärast, et ma mõtlesin, et sellel on see hea pipetti ots. Võtame siis selle täis, või noh, nii täis, kui ta selle siis praegu võttis, ehk siis poole nisti. Minu arust ma tavaliselt nagu ei panegi sellest rohkem, kui ma üldse täit seda isegi panen. Nii et primeriga on selles mõttes hästi. Jep, ma ei pane isegi tervet seda pipeti täit ja sellest täiesti piisab. Ja see on siis lihtsalt selline mõnus nagu niisutav baas meigi alla. Ma isegi panin praegu liiga palju, nagu ma tunnen, et see on kuidagi too much. Poleks isegi vaja olnud nii palju. Mis ma nii nagu väsin veel näen? What is happening? Ja nüüd on siis tegelikult meie make or break moment jumekas, millest oleneb väga palju. Sest et põhimõtteliselt, kui jumeka step läheb nagu pekki ja ei näe hea välja, siis noh, kuidas siis kõik ülejäänud saab näha, on ju. Mul on siin Vibo Forever Better Skin ja ma valisin selle, sellepärast, et sellel on nagu see pumba ots, ehk siis siit saab nagu täpselt ühe pumba täie välja pressida ja pluss ta on nagu siuga pigem full coverage ja ma ei tea, ma mõtlesin kuidagi, et see sobiks hästi. Ma pressin siis siia Beauty Blenderi peale otsa ühe pumbadega. Ma oleksid isegi nagu rohkem tahtnud. Seda nagu ei ole väga palju. Aga ma üritan ta siis nagu ühtlaselt jaotada kuidagi. See on juba kuivab siia sisse, nii et ma hakkan siis otsa eest selle jäägiga pihta. Ma kuidagi arvasin, et selle ühe pumbaga tuleb sealt rohkem välja koguseliselt. Sest sellest kui tundub küll, et ei jagu. Ma ikka tavaliselt, ma ei teagi, sest ma arvan, et ma võtan äkki mingi kolm pumba täit seda. Ma arvan, ma ei tea. Põsed ja nagu nina on suht oluline, sest see on nagu näo keskpunkt. No jah. Olen harjunud rohkem, aga nagu ninale tahaks kindlalt veel katvust, aga muidu suht nagu saime ühtlustatud selle naha tooni ja ei ole nagu kõige hullem. Concealeriks valisin siis Colourpopi, sest et nagu tean, et see applikaator võtab korraga nagu väga normaalse koguse peale. Ja ma pean lihtsalt nagu kohe õigesti kalkuleerima, et kui palju ma seda nagu panen. Et ma ei saa noh juurde panna, tihti peale ma ikkagi hiljem natuke võibolla lisan veel. Aga ma arvan, et sellest nüüd piisab küll. Kui ma oleksin valinud nagu nahatooni konsiileri, siis ma oleks saanud veel nagu katvust mingitesse kohtadesse lisada ilma, et see nagu highlightiks. Aga kuna mulle ikkagi nagu meeldib siuke see highlighted look just silma all, noh siis ma ikkagi võtsin selle. Ja nina ei meeldi mulle. Aga no okei. Noh, ütleme, et sellega võib vist praegu nagu rahule jääda. Oh my god. Nüüd meil tuleb kontuur, kreem kontuur. Ja tegelikult nagu sellega on üldse see, et tavaliselt ma võtan seda üldse nagu kahe erineva pintsliga, et kõigepealt nagu suurema pintsliga, et kanda seda siis siia nagu põsepiirkonda ja siis väiksemaga, et teha nina ja huulad. Aga ma arvan, et see ei ole mul täna lubatud kahes osas teha seda. Nii et ma siis võtan oma suurema kontuuripintsli
ja võtan siis siit lihtsalt nagu rohkem. See tuleb suht raskelt nagu siia pea, või noh, nagu see ei tule üli kergesti, nii et ma ikkagi nagu uhan sellega oma jagu siin sees. Kurat. Ups. Mul on ikka tunne, et ma ei võtnud piisavalt nagu seal on nagu, aga mitte nagu väga palju. Ma siis panen väikse tortsu siia. Ja siia. Okei, okay, natuke võib siia veel. Oh, ma ei võtnud üldse palju peale. Okei, okay, natukene siia otsa ette. Ja juba ongi kõik otsas. No jah, siis. Kuidagi ma ei saanud aru, kui palju seal pintsli peal oli. No jah, ja nüüd hajutame siis selle välja. Ega siia ka nagu väga palju ei saanud. No nii, no mingi dimensioon on ikkagi nagu näol antud, mingi kontuur, nii et see on okei, okay, aga nüüd vaatame, ma ei tea, kas siin üldse midagi enam on, aga äkki nagu natukene saame ninale ka midagi. Kuidagi mul on nagu ninanahk pekkis ja siis nagu siit on nahk kuidagi mingi punakas ja kuiv ja siis see nina peal on kuidagi ebaühtlane ja see on ka tavameigi päeval, mitte siis, kui ma saan ainult ühe korra kasta oma pintsli kõikide asjade sisse, nii et noh, selles mõttes see ei ole selle challenge süü, no huuli. No, siin ei ole, no ilmselt mitte midagi, aga noh, võime ju nühkida natukene siin. No jah, sellest huultel enam ei jätkunud küll mitte midagi. Ega ma seal nina osas ka kindel ei ole, kas siia tuli midagi või ei tulnud midagi. Aga selle samuga on meil nüüd kõik. Ja siis on meil silmaolune puuder. Fit me. Sellepärast ma väga ei muretse, sest et ma võtangi seda tavaliselt väga vähe. Ja nüüd ma saan lihtsalt siis pintsli nagu kahele poolele seda puudrit veidikene võtta ja ma arvan, sellest täiesti piisab. Keerutan oma seda pintslit siin sees. Ja siis lihtsalt patsutan enamuse maha, sest et ma ei taha nagu nii palju seda. Ja tupsutan silma alla ja sellest jagus väga ilusti. See oli lihtne. Noh, nüüd siis on puudrikord ja kasutan oma Shuei puudrit, mis on siis pressitud kujul. No, võt, sellega nüüd on küll nii, et ma ikka tavaliselt võtan siit nagu väga mitu korda. Nüüd mul siis tuleb lihtsalt seda pintslit siin nagu korralikult keerutada. Uff! Nii palju pudi tekis siia. Nagu liiga puudriseks ka ei taha. See võttis ikka liiga palju. Oh no! Ja nüüd ma nagu panin siia mingi laigu. Ja nüüd bronzer. Ja kui te olete natuke nägi mu videosid vaadanud, siis ma arvan, et te teate, et bronzer mulle meeldib. Ja mulle meeldib seda palju panna. Tavaliselt ma teen niimoodi. Ma kastan vist ühe, nagu, noh, tähendab, ma kastan oma näo tegemiseks 4 korda vist bronzeri sisse. 1 kord siis teen selle osa, 2. kord selle poole, 3. siit ja 4. siit. Ja nüüd ma pean seda kõike tegema ühe kastmisega. Very sad. Võtsin Wet n Wild'i Color Icon bronzeri, sest et mul on nagu meeles, et see on vist päris normaalse pigmentiga. Ja mul on nüüd selline pintsel. Ja ma võtan siis siia kahele poolele seda. Ja siis üritan ühe pintsli poolega teha siis ühe näo poole. Ja teise pintsli poolega teise näo poole. Nii. Kastame korralikult siin. Keerame ümber, kastame. Ja who knows, kas siin on piisavalt, aga me kohe saame teada. Mul siin on ikka nii palju pudi sellest, et ma keerutasin selle sees. Ei. Okei. Kuhu ma kõige rohkem tahan? Ma hakkan kuskilt siit. Pihta, lähen üles ja siis siia. Ugh.
Okei, me tuleme veel selle hajutamise juurde kindlasti tagasi, nüüd ma keeran teise pintsli poole. Ja panen siia ja siia. Päris palju isegi sai bronzerit, kui ma praegu vaatan niimoodi. Aga ma olen üsna rahul sellega. Mulle nagu meeldib. Jaa, super hästi. Praeguseni on kõik läinud päris hästi. Nüüd tuleb raske koht, sest et põsjapuna. Ma valisin Sweet Cheeks põsjapuna, mis on üli pigmenteeritud. Ma valisingi siis selle, et sellest ühest kastmisest piisaks, aga ma kardan nagu, et ühele poole saabki ikkagi rohkem, kuhu ma esimesena seda kannan. Okay. Natuke siia. Oh, super! Mulle tundub, et ma sain ta ilusti jaotatud kahe põsja peale. Miski on natukene off mu näos, ma tunnen. Ma ei tea täpselt, mis see on. Highlighter. Mary Luminizer. Ja seda võtan sellise suurema pinsliga. Ja ma siis keerutan seda pinslit siin sees, et ma saaks ikkagi piisavalt. Et nagu saaks mõnusa glow. Nii, nüüd peaks küll olema okei. Kuigi see bronzer juba andis ka päris korraliku glow nahale. Ja nüüd siis challenge kõige raskem osa. Kulmud. Ma ei ole selleks valmis. Kõigepealt kammime kulmud paika. Ja ma võtsin siis kohe strateegiliselt. Ma näen väga nagu mingi torpik. Okei, midagi annas. Võtsin Tip Shape Go, sest et ma tean, et see on üli tugeva pigmentiga. Seda on väga vähe vaja ja ta on nagu liigub suht kergelt ringi, et seda saab nagu ka peale seda veel liigutada, kui sa olete kuskile pannud. Siin on siis kohe see pintsal küljes ja siin all potsikus on pomade. See on veits tume toon tegelikult mulle, kuigi ta nimi on Ash Brown, mis tavaliselt sobib, aga ma ei tea. Kaks kulmu ühe tipiga. Ma siis suht agressiivselt kavatsen siis võtta seda värvisid. Ma keerutan seda pintslit siin sees. Okei, ma pean natukene siit nagu maha võtma, seda on liiga palju. Oh no, oh my god. Nii, midagi seal on, me saame seda aga hakata liigutama seda toodet, aga ma pean siia poole ka saama. Okei. Õnneks mul nagu mingid kulmud on olemas, nagu kulmkarvad, et selles mõttes nagu, nad ei ole olematud. Et kui ka nagu me ei saa neid väga korralikult, siis see vist ei ole maailma lõpp. Okei, üks käsi siin videos ei ole maailma lõpp. Issan, kui tume see on. Ja nüüd see on kuidagi juba suht kuivand. Ehk siis mul oli, ma ei tea, valesti meeles, et seda saab üli kaua nagu liigutada veel. Siia kulmu ette osasse ma väga tugevalt ei tahagi seda. Need tulid päris tugevad need kulmud, aga nagu ma ütlesin, siis see värv on lihtsalt natukene tume. Aga okei, ma vist nagu ei saa neid eriti paremaks, nii et praegu jätame nad siis rahule. Mul on siis see NYXi Control Freak ja see lihtsalt nii nagu tuleb siit, siis nii palju saab. See on õnneks läbi paistev, nii et midagi nagu väga valesti ei saa minna. Ega ma vist rohkem polekski nagu nii pannud seda kulmukeeli, nii et täiesti piisas. Ma tahaks seda kulmu alustada tavaliselt, ma nagu puhastan konsiileriga. Ja ma teen seda nii, et ma võtan tavaliselt konsiilerit siis nagu pintsli peale.
Aga nüüd siis teeme siis nii, et ma võtan lihtsalt nagu ühe korra pintsli peale ja rohkem ei tohi võtta. Ja see on selline lapik pintsel, ma võtan siit ühele poole ja teisele poole. Ma nagu arvan, et see hästi mingi piisab, nii et peaks hästi olema. Ja on aeg siis silma primeriks, kasutan seda NYX HD primerit ja kuna ta on mul niigi mini suuruses, siis siit on suht raske toodet välja saada. Ja ma loodan, ma veits nagu wigglin seda, ma saaks siit rohkem. Ei tea, ega seda nagu väga palju vaja ei ole, aga tavaliselt ma ikka kastan nagu kaks korda, et mõlemad silmad saada. Ah, nice. Sellest täitsa viisab. Nii, ja mõtlesin, et ma kasutan Anastasia Soft Glammi ja siis Colourpopi seda Super Shock Shadow. Jällegi strateegiliselt valitud muidugi, sest et Anastasia eyeshadowd on nagu väga tugeva pigmentiga ja neid, seda tavaliselt tuleb korraga pintsi peale päris palju, ta on selline väga nagu pudisav. Et siis ma nagu arvan, et ühest tipist piisab. Ja selle Super Shock Shadowga ka, et kui ma seal nagu, kuna ma näpuga seda tavaliselt peale kannan, siis kui ma seal ikkagi näpuga nagu korralikult tuhan, siis ma arvan, et piisab mõlemale silmale. Nii, pintsel on mul praegu nagu selles mõttes ei ole täiesti puhas, et see on mingist eelmisest korrast nagu tundub nagu siin oleks värvi peal, aga tegelikult nagu siia ei tule mitte midagi. Ehk siis see on nii-öelda puhas. Ja alustame siis selle Burnt Orange tooniga. Issand, ma ei tea, mul hakkas süda puperdama praegu. Nii. Vaadake, kui pudisab. Okei, ma panen natuke siia. Ja natukene siia. Ja nüüd lähen siia. Ja siis siia. Nüüd vist on toode nagu kantud silmale ja nüüd on lihtsalt vaja hajutada. Nii, siis võtan järgmise pintsli, sellega on sama lugu, siin nagu tundub, nagu siin oleks midagi, aga tegelikult siit ei tule midagi. Ja nüüd ma võtan siis Rustic tooni siit. Võtan pintsli ühele poole ja teisele poole. On nagu veits, mitte päris lapik pintsel, aga nagu veits jukena lapikum. Ja siis ma kannan ühe poolega ühele poole ja teise poolega teisele poole. Ja jah. Ta on selline kergelt kreemine. Nii. Siin ta on. Ja panen siis alguses siia. Ja siis siia. Okei. Okay. No, seda ma võtsin küll piisavalt. Aga omaga, et kui ilus see on, on ju. Nii ilus, sädelev. No nii, ja sellest täiesti piisas. Ja alumisele ripsime piirile. Võtan siis seda punakamat Sienna tooni. Ma ei tea, natuke vähe võibolla sai. Ja natuke siia. Natuke siia, siis jälle siia ja siia. Täitsa kena. Ja siis võtan veel väikese pintsliga seda heledat tooni. Ja kannan sisenurka. Täga ilus, nagu tavaliselt näeb välja. Siis Maybelline Sky High ripsme dusch. Tahaks juurde võtta. Tahaks veel alumisirjusmeid ka natuke värvida. Vaatame, kas siit üldse tuleb. No, midagi tuleb isegi. Ja huuled. Ma mõtlesin, et huulepliiatsit vist siis kuidagi kasutada ei saa. Ja huulepulka ka otseselt mitte. Nii et ma valisin siis Anastasia Liquid Lipsticki. Et siit siis selle ühe... Ops, siit tuli isegi nagu väga palju. Okei. Okay. Ja ma tegelikult isegi pühingi natuke siia maha, sest et seda on liiga palju. See one dip.
et ma ei taha seda väga paksu kihti nagu nii huulte peale. Mulle meeldib seda näpuga kanda tegelikult peale, sest et siis ta, ma saan ta hästi õhukese kihina. Siis ta on nagu vähem kuiv, aga noh, praegu, kuna ma huule pliiatsit ei saanud kasutada, siis ma pidin ikkagi teda selle applikaatoriga kandma, et selgemat piirjooned oleks. Ma panen vist peale natuke glossi ka, Nixi Butter Gloss. Muidu ma vist oleks ühe korra veel sisse kasnud ja natuke juurde võtnud, aga piisab ka tegelikult sellest. See kulm mulle ei meeldi, aga muidu kõik näeb täitsa normaalne välja. Nii et ma arvan, et kui te praegu näeksite mind, siis te ei arvaks, et ma olen mingi challenge just teinud. Nagu ma tean, et enamus need beautykuurud on seal video lõpus, või no minu arust vähemalt nad on nagu öelnud, et mingi, et noh, et see challenge näitas mulle, et vähesest piisab ja et võibolla ei peakski nii palju toodet kasutama. Aga enamus asjadega on, nagu ma arvan, et ma tegelikult ei kasutagi liiga palju toodet, et näiteks concealerit ma enda arust nagu väga palju ei panegi tavaliselt ka ja noh, mingite asjadega ikkagi ma ju tegin häkki, et noh, näiteks lauvärvi ma ei võta kunagi tegelikult korraga lihtsalt nii palju pintsile peale, et jah, see oli küll one tip, aga tegelikult ma võtsin rohkem kui tavaliselt. Nii et ma arvan, et see challenge otseselt ei muudnud minu mingid vaateid. Võibolla jumekaga on küll see, et ma kohati võibolla lähen liiale, et nagu piiseks vähemast ka. Et see on küll üks koht, kus ma võibolla liialdan, aga muidu ma arvan, et ma teen muidu normaalselt ja ma arvan, ma läbisin selle challenge'i päris hästi. Ma ise olen rahul. Anna mulle kommentaarides teada, kuidas mul sinu arvates läks ja mis arvad, kuidas sul enda sellest challenge'is läheks. Ma challenge'in teid kõiki seda sama väljakutset tegema. Kas või lihtsalt ise enda jaoks. Ja ongi kõik. Näeme juba järgmises videos jälle ja praeguseks. Tšau!